Wou d'Rief laangscht d'Musel dofteg bléit, den Himmel Wäin ons mécht. Dat ass en Deel vun der Lëtzebuerger Nationalhymn an hie weist dorop hin, datt mir stolz drop sinn, datt mir gutt Wënzer zu Lëtzebuerg hunn. An der Léier vum Moses kann een noliesen a Genesis Kapitel 9 an de Verser 20 bis 21, wéi den éischte Wënzer an der Bibel erwähnt gëtt. Do steet nämlech, Den Noach, deen e Bauer war, huet e Wéngert ugesat. Hien huet Wäin dovu gedronk, ass voll ginn an huet sech matzen a sengem Zelt plakeg ausgedoen. Do kéint ee soen, dat ass elo net e gutt Beispill fir Wënzer ze ginn, well um Schluss ass en hei besoff. An déi weider Verser, déi derno kommen, weisen, datt dat keng gutt, jo, Konsequenze fir seng Famill huet. Mee d'Bibel wëll domadder net weisen, datt Wënzer ze sinn oder Wäin per se schlecht ass. Spéider an der Bibel weist Gott dorop hin, Dass Gott wëll, dass mer alles, wat hien eis schenkt, dass mer et genéissen, mee mat Moossen. An dat gëllt net nëmme fir Wäin, mee fir vill Saachen am Liewen. Gott schenkt eis villes, well hie wëll, dass mer gesinn, dass seng Welt eng schéi Welt ass.